Sesisian pat ngai ke blai piwe ha ke kerteng ke batiang tam ke jong trai Jesu Christ. Kin leit Jingpuson na ke Ktien U Blei ha ke digesgi. Ban ngin pule na ke kitab Exodus ke nong ke balai jingKhot ke bakat we. Henry u Moses ula ong hau blai. Nga ngalong we bangan lech shau paro bat bangan yalamno ikikon Israel na ke Egypt. Hadian bau blai ula yu ikikon Israel ha ke bala ring barau ke Egypt baru blai ula shashkor ke jing yam ke jing duai ke jing od jingkikon Israel. U blai ula say u Moses ha ke ban long u atiar jongu menyelam ikikon Israel na ke jing long barau syakari ke balai loit bat keri jong ke jingkerku keri ke batoi de ke dot bat ke ngap. Bat kam tam bagi kon Israel kinyo ban syakri U Blei baru boleh unyo ban penpau syaka pertai ke jing long kerpang jong kon Israel. Henry hadian bau Blei ulawan ye ke ban syam ya u Moses menba u Moses udang ap ye kilang brot hari Midian kilang brot jong ukthau kurem jongu u Blei ulawan ye ke ban pau haga lau beniam lingba keding ya keba kataga ding kalong keba pela hakeba kamshim la ing kataga keplang ladiki klau kibaran hakitaga jaka kabala pelong yu Moses sikon lech jan jong kataga ding but hakitaga jaka U Blei ula keren show Moses taga baong ba udan kamban loit no ya kejuti namar ke jaka ke uyu kalong ke bakoi. Berhadian jong ke ni U Blei lapan pau ke jing temu jong ke jing wan pau ke jong ya Moses dai ke baong baudan kam ya ke ban let show paro ban pelat no ya ki kon Israel la ke jing long marau. Ha ke ni ke jing ya kren ke peng U Blei baru Moses ula ong hau Blei ngalong way. Ngalong we bangan let show paro bat bangan yalam no ikikon Israel negeri Egypt kata ke jingkeli ke Moses ukeli U Blei. Lesi ha ke jingem ke jingiru ada U Blei khot ingi bangin le na ke benta jongu. Kalong ke bala bangiru gindon ye ke ju kamen siam jing ardatien lani ke jing snow bangim long ki biang lani ki badai na ke benta ban ke di kelengkor ke jong trai. Tiu Moses ru lesi ha ke jing snow brio. Berkam tam ya ke jing ya lenti ke bola ya ke singi bagi por ke belek no. Usngo ba umla ban long unong pelat. Usngo ba umlong ubabet na ke benta kani ke kam ke bakrau. Ke basngo tenat hadian ba Moses ula keli U Blei ngalong way. U Blei shim la yathu U Moses ban ong melong ubriu ubastad lani melong ubriu ubaklan lani melong ubriu ubalayo ia ke training lani ke jinghikai haga yings iem paro melong ubala kurku lani kumta terter. Kabasngo pala galong habo Moses ukeli ke daga jingkeli ngalong uwe U Blei ula jubab dagani pilaban syam jingKhot ke bakat we jingKhot ke bakat ar uti ula ong shisha ngan long lem bad me U Blei ula ong yu Moses ba unlong ringkat badu kata ke labiang na ke benta U Moses ba undon ye ke jing sngos kam hage bedai bat kakam ke jong trai. Yemdan kam ban perkhat ya ke jingla la jong ya ke kerdan lanie kanu kedo ke bangi la ban perkhat hage jing perkhat brio. Abangi syakri ke kam ke jong kenran. Yidon kam tangkawe ke tagalong ke jing don ringkat ke jong Blei. Kani kalong ke jing hikai na ke benta jongi. Palada U Blei u jubab U Moses daga baong ngan long lembat me. Ngimdon naki weipat ki daw. Kumbo Moses unam la syuban ay daw daga weipat.
namar ke jingKhot syaka kam ke jong utrai kalong bet ban syupen kongo pada bangi pen kongo U Blei U kular ba undan ringkat pasisien ba U Blei udan ringkat ila tikna bangi ladon lupa ke liang jong ke jingjong namar ba U Blei ulang ke liang ke jongi Uwe ubanile persya yangi. Di hagani kesengi ke bamenta. Kakwa bafinken mau. Baka jingdon rengkat ke jong Blei. Kalong ke bakham don kam. Bari kike baro. Haka kam jong ke jing syakri Blei. Do Blei on aingi ke jing syampang. Haka banginom pene ega donut. Ladangi sngo bangimla. Katale le kalak hamba syusyu. Namar ke jing sarong kanum yo jaka. Laring isngo bangila bon sien U Blei umyo jakasyo namar kajing sarong kalasan syar ka donut kajong brio di hakan ke ski menta ai bagani kajing pusan na Ktien ke jong Blei kan ai ke jing hikai bangi don kam ya kajing don rengkat ke jong Blei U Blei undon rengkat pi namar uladep ban kular unom ino ya pi daleleru tangkawe kelong tungin syashkore ke surga jogo U Blei kurkui pi ke singi perwat klat Blei je pi kumba pilong amen.